Marco, la otra actividad que sigue es escuchar los sonidos del ambiente. ¿Está bien? Vamos a escuchar. Primero, ¿qué estamos escuchando ahorita? El agua, ¿verdad? El agua. Entonces, ¿el agua es del hombre o de la naturaleza? ¿De cuál es el agua? De la naturaleza, ¿verdad? Es creado por Dios, entonces es de la naturaleza. Está pasando un carro, ¿verdad? Oiga el carro. ¿El carro es de la naturaleza o del hombre? Muy bien, es del hombre, muy bien. Estamos escuchando también el radio, ¿verdad? El radio. ¿El radio lo hizo el hombre o la naturaleza? ¿Cuál lo hizo el radio? Ah, muy bien, el hombre, ¿verdad? También escuchamos los pajaritos. Oiga, los pajaritos. ¿Los pajaritos de qué es? ¿Del hombre o de la naturaleza? De la naturaleza, muy bien. Escuchamos también el celular, ¿verdad? El celular. ¿De qué es el celular? ¿Del hombre o la naturaleza? El celular. Ah, muy bien, del hombre, ¿verdad? Estamos escuchando también el sonido de la refri. Oiga el sonido de la refri. La refri, ¿quién la hizo? ¿El hombre o la naturaleza? Ah, muy bien, el hombre. Escuchamos también el viento donde sopla, hace shh. ¿El viento de qué es? ¿Está hecho por el hombre o por la naturaleza? Por la naturaleza, muy bien. Entonces, todo lo que oigamos afuera, que sea animalitos, viento, agua, todo eso es de la naturaleza, ¿verdad? Y todas las máquinas, todos los instrumentos, todos los utensilios, todos los electrodomésticos que utilizamos en la casa es creado por el hombre. ¿Sí? Sí. Bueno, está bien. Gracias.